Pini lethot sitame ladak Sabora Ingti arong ako puthot labangso atovar keklem pon chengpon tanglo. Lasi nini an labangso atovar rong isi thurpak si labangso atovar bonai ponlo, lahenlo jo. Lasi lapu neli nangpaklang ponpo, puthot pini sitame ladak Sabora Ingti arong thurpak pen ladak kam klem ponlo. Labangso kopi athe si keklem pon nangkok athe ke lahenlo je Karbi Anglong BJP sorkar pulo je atok ano sitame rong ali punon lapen pregam pregam ali punon sitame poka ali saidelo lapen kachingthur abar sai saidelo pusi rat along ahongjai along sitame kaike sitame ade bat ponkok asonsi thek ponlong. Bonsitame pini ladak Duarbagori Sabora Ingti arong sitame lapu rong thetan lang. Sitame lapu ha 99 aningkan pen labangso lapu rong kekim dolo. Bonsitame lapu kacheleng atovar sitame ave. Athe kopi apotsi kave, sorkar along labangso atovar kepalongji aphan penang an hanglo. Bonsitame sorkar pen kerap thangta ave. Apotsi rong arat thurpak pensi, rong agaonbura pen pinkhat ponsi labangso atovar aphan bonai ponlo, lake pini lapen patumi lapen pini an labangso atovar klem ponlo. Sitame lake sorkar pen akerap thang sitame ave, lake rong jongjung pensi methang akhi mate methang asai do-o pen sitame che-osi labangso rong atovar do nangji, kachelat atovar do nangji pu ajoksi labangso atovar pini thot sitame klem ponlo. Lake BJP sorkar along sitame ko-an ne non ningkan 10 suselo BJP sorkar kehai sitame lapu aphan ke, rong aphan ke kachingthur abar sai pini an tame klem ponpe. Lasi rong atum aning pungsi labangso atovar alanglitum sonse ponlo. Lake sorkar pen akerap ave. Lasi sorkar atum kachetherak nangji lapuson akenangsot. Athema ladak rong atum lahai atovar ke sorkar atumsi keklem pon nangji. Tovar heihui kesonse ke lake sorkar atum akam. Ke rong kelang nangji lapen pirthe kelang nangji ke lake sorkar atum akam apotsi sorkar atum lake adai do. Lasi alanglitum aphan nelitum ko-an ne pahai-etlo sitame alanglitum akerap ave. Kipu ke election aphrang ke alanglitum alam ingtangkring pensi alanglitum ningje ponji, nangtum aphan netum nangphan nangpahai non, tovar, hem, me, rit, lang, kadokave netum nangpiji pusi. Kaike sitame campaign ahut ke hangpon kong. Bonsita pini abangke sorkar atum pen akerap kavepin pen ajoksi rong asor thurpaksi ladak kam klem ponlo. Lasi non ke ladak ko-an ne amulukpi chingrumsi labangso atovar klem ponlo. Labangpu arong lake halahai ke ronglo joho, lahai tame ronglo. Lapu rong dopik sitame lapu aphan sorkar pen akerap thangta ave, rong aphan akerap thangta ave. Non anta rong arlo sorkar akerap, pini arni anta non ningkan 10 plenglo sitame thang akerap ta ave. Lahenlo. Lasi labangso atovar ke saiger anta ingdoi ponno. Monit atum kacheleng anta, mane akeng kebiji atovar anta mane kanglit kangther lapusonsi thek ponlo. Lasi pini abangke nini an pini rong asor chepiduksi labangso atovar klem ponlo. Jo, lahenlo. Lethot nangliphan ako karju ponji athe ke lapenlo je nangli ke rong agaonbura lo kedi? Kalang. Lasi pini nangliphan karju ponji alamthe ke lapenlo je labangso nanglitum rong angbong atovar kebonai pon. Nini an abaha pini an kepleng ponlo. Tangte labangso aphuthak nanglitum aphan sorkar pen pini mane inut bak nangrapdunpo ba nangchetudunpo, itum ta asa bak pu nanglitum aphan nangkachechakdun do ma? Lapuson non amat ke thek ponlong avelang. Avelang. Chak pon ke avelang. Tangte la nini an abaha nangtum klem pon-etlo. Tangte nangtum sorkar aphan adabi kepiji nangtum kopilo? Sorkar aphan nangrapdunvek nangji pu tong nanglitum pupo ma? Mate kopisi nanglitum puponpo? Lalo, athe tovar ke akenangsot apotsi lapu ta rong dokok. Apotsi sorkar aphan thunung ke lalo, mane sorkar pen ta nangrap nangji pu abangsi neli ning hanglo lapen tovar jongsi ave pote la kadokave keso pini anta kachepon chevan ta dikdar apotsi. Tovar abang ke akenangsot apotsi, tovar abang ke sorkar pen ta nangpi asonte mesenji pusi ahin pen choningri pon. Tangte ladak adung arai, ladak dhoro VDC chairman do, BLCC do. Tangte alanglitum pen nanglitum aphan pine nangrapdunpo pu lapuson alam kaningje dolo ma, ba sorkar along nangchoningri pipo pu alam dolo ma? Lapuson avelang non amat ke. Pini arni anta avelang. Ta, choro. Lasi pini nanglitum ladak Sabora Ingti arong along, nanglitum labangso rong akam keklem pon aputhak ningkan asai si nanglitum non deng ponlo? Oh, labang ke rong agaonbura pen kadokave rong asor aphan phasi chingvai pon linlo. Nini abaha aphansi klem ponlo, atumi arnisi klem ponlo, lapen pini arnisi la un-an pantong un pone tame le-an tame la nini abaha aphansi panong ponsi klem pon bomlo. Tangte labangso nini abaha keklem pon along, tangte sorkar pen tong akerap tong nanglitum aphan labangso atovar nangpabui toi ma, mate nanglitum methang jongjung rong pensi klem pon ma? Labang ke sorkar pen lapu kali, rong pen chingvai ponsi gaonbura pen kadokave chingvaisi gaonbura pen matha ponlo puta sanchom dokok don kep don krepho arat dokok apotsi lapu tame kacheleng atovar ke sabo siksak chet ajo phirlo kechelat sungkrung amatsi rong arat aphan mathasi gaonbura pen kadokave aphan choningrisi pusitame tovar bui nangji kachelat aphan mathasi lake rong pensi klem ponlo lapen lake sorkar pen akerap mo aphi kedo thai mene tame non amat ke akerap avedet lang apotsi non amat ke kachelat aphan akenangsot amatsi lake rong pensi klem pon dam. Tangte non keva kedobom asorkar atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kechoningri? Lapuson athak mane la non kedamtang ke nangrapredetlo, tangte non kevangji lapuson nangrap nangji pu tong nanglitum pupo ma, mate kopilo nanglitum sorkar aphan nanglitum kechoningri nangji? Sorkar aphan ke lake choningri ke akenangsotlo, athe ke tovar me lang lahai ke akenangsot hetan apotsi. Kedamtang apor an ke hoito klemkle pe klem thailo bang ta pachitang un-epo sorkar atum ta. Kelang pon nangji athai do apotsi tame non kevangji abang ke nelitum aphan seme dak Sabora Ingti arong pu sanchom don krepho don ingkoi arat lapu do apotsi lapu aphan tame la tovar la non nelitum kebui le lake choklimpo lapu kalidet lang apotsi puthot nangpame dunthuji aphan asontin sitame sorkar pen akerap ke akenang apotsi sorkar pen nangrap asonte me parpikji pusi non kecharibom CM atum aphan lapen kadokave aphan tame sorkar keja atum aphan an tame nelitum ahin pen kachoningri. Sabora Ingti arong ahin penlo lapen nelitum pu lapu ke Bekengtong asanchom pusi pulo. Ya, seta arong sopi ke lake Sabora Ingti lo, lasi Sabora Ingti arong hoi pen tame neli ahin pen tame choningri dun ke la. Tangte ladak rong sopi pen haladak rong soso an ko-an akelo a-kilometer dolo labangso la aputhak? Rong sopi pen rong soso an ke akave ne sitame kilometer kethom ke suse chotji la. Tangte mane labangso kilometer kethom angbong tangte tovar thetan ma mate la non ason achi-ovet atovar? Tovar ke lake avelo, lapu-an ta non la rong pen thurpak keklem pon cholo, kai ke la hidi ali la ekeng bivet ansi pusi chelat bomlo. Ningkan pining an ke ningkan ingkoi bak dolo nelitum lapu, ningkan ingkoi ta suselo, athe lapu ke nelitum 1999 pensi pu ke sanchom nangdolo. Pulo tangte ningkan ingkoi ta keparlo si laso dak an ke nelitum lapusi ajo phirlo ta pusi rong pen kechelat punon, aling oi keso kun-e ta lapusi kachibu punon, ajat punon tame lapusi tovar so achiso si dambom chelat bomlo. La-an aningkan angbong pen sitame nanglitum aphan thangta sorkar akerap avepin lang ma? Ave, la kaprek abang ke nelitum ke sorsar puta kali, thangta kali, avedet apotsi ave pu kepu nangkoklo. Ako jongsi sorkar pen akerap dolo pute nelitum ta keklemji akam ta avedetlo. Sitame avedet apotsi nelitum methang pen tame sorkar aphan chotonlok ke chokchelo pu ajoine si thurpak pen tame klem pon nangkoklo. Si non kevangji abang ke sorkar atum tame nanglang ponpo puta ning chethe ponlo. La nelitum keklem kadokave thurpak keklem nangtheklonglo apotsi laso along ke ansose ardi nangpidunpo. Sorkar non atum sitame nangcherapdunsi itum aphan ardi nangpi ponpo lapen itum aphan akerap dovekpo pusi ning chethe ponlo. Ta, tangte. Lahenlo pini ladak Sarbura Ingti arong along amekar atum pen ladak kaningje pon mate kachiningri pon alamthe ke lahenlo je. Labangso arong aphan aphrang pen sitame tovar avepin lang, me avepin lang, lang avepin lang. Sorkar pen akerap thangta avelang pusi alanglitum ahin pen sitame paklang ponlo. Bonsitame rong agaonbura alangli kapinkhat ateng pen ajoksi alanglitum labangso atovar pini abangke nini an abha aphan alangtum klem ponlo. Labangso nini an abha alangtum keklem pon lake alangtum sorkar pen akerap ta ave. lapen thangta ave, alangtum jongjung pen rong kacherap kacheto amen pensi rong atovar me nangji, rong rup me nangji pu ajoine pensi rong agaonbura pen pinkhat ponsi rong asor sitame chedondun pen alanglitum labangso atovar aphan klemponlo. Lasi non kevangji an sitame sorkar pen sitame labangso atovar aphan kacherap kachetodunji, Saborang Ingti arong aphan kacherap kachetodunji aphansi alanglitum ahin pen sitame choningri ponpe dolo. Pini neli lapu-ansi nanglitum aphan pachini thekchotpo. Kardom.